Masih pakai gergaji besar yang makan tempat dan berat dibawa? Waktunya beralih ke solusi modern yang ringkas dan tajam. Ini dia gergaji lipat serbaguna, si kecil yang ganas. Didesain dengan mata pisau baja karbon yang tajam, kuat, dan anti karat. Gergaji lipat ini siap menemani aktivitas outdoor atau pekerjaan rumah Anda tanpa repot. Dilengkapi sistem pengunci aman, anti tergelincir, anti selip. Tahan lama dan mudah disimpan. Spesial promo bulan ini, diskon 50% plus bonus kacamata safety, bisa bayar di tempat. Jadi tunggu apa lagi? Pesan sekarang juga sebelum kehabisan, karena stok terbatas.